Уалдзӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ уӕндонӕй райста ӕмӕ фӕфылдӕр сты, ӕрдзы хъӕбысмӕ ацӕуын кӕй фӕнды, уыдон. Уӕвгӕ, Цӕгат Ирыстон цыфӕнды афон дӕр рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг у. Ӕппӕт рӕсугъддзинӕдтӕ хи цӕстӕй фенынмӕ нӕм цӕуын райдыдтой бирӕ рӕттӕй. Фӕстаг азты туризм тынг парахат кӕны. Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы алы бӕстӕтӕй Ирыстонмӕ ссӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Ӕрӕджы та ма медиакъорд «Комсомольская правда»-йы хъӕппӕрисӕй нысангонд ӕрцыд преми «Маршрут построен». Экспертон жюрийы уӕнг уыд Цӕгат Ирыстоны туризмы ассоциацийы ахуырадон программӕты райрӕзты хицау. Цымӕ сӕ уӕрӕсейаг конкурсы архайджытӕ та дисы цӕмӕй бафтыдтой? Ӕмӕ ӕмткӕй цы саразын хъӕуы, цӕмӕй республикӕйы туризм тынгдӕр рӕза? Уӕдӕ туристӕн цымыдисаг куыннӕ уыдзӕн бынӕттон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ цардыуаг хуыздӕр базонын. Сӕ иуыл, бӕлвырддӕр та цӕуӕггагыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ программӕйы иу хайы. Йе уӕдӕ уӕ изӕр хорз, эфиры изӕры рад. Иугӕр райдианы туризмы тыххӕй афтӕ рӕсугъд ӕмӕ дӕргъвӕтин ныхас рауади, уӕд ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат, нӕ программӕйы фыццаг хай ныхас кӕндзыстӕм туризмы рӕзтыл. Ӕмӕ абон не студийы уазджытӕ сты, уыцы фарстамӕ йӕ цӕст чи дары ӕмӕ йыл бӕстонӕй чи кусы, уыцы адӕм. Бтемыраты Таймураз, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы археологи ӕмӕ историйы институты специалист. Багаты Элиза, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы туризмы райрӕзты ӕнӕкоммерцион организаци Ассоциация туризмы сӕрдар дӕргъвӕтин сӕргонд уыдис. Ӕмӕ Хъаныхъуаты Индира, гид-экскурсовод. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ мын ӕхсызгон у, рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕн ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр ӕрдӕбонӕй куыд фӕнысан кодтон, афтӕмӕй туризмыл бирӕ ӕмӕ рӕсугъд ныхӕстӕ загътам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сымах мӕнӕй хуыздӕр зонут уыцы къабазы куыст, цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлӕм, цӕуыл бакусын кӕн хъӕуы. Ӕмӕ уал фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бафӕрсдзынӕн Элизӕйы, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон загътон, уӕ кусджытӕй иу уыдис егъау конкурсы. медиаконкурс, нӕ ӕппӕтуӕрӕсеон. Ӕмӕ цы куыстытӕ ӕрбарвыстой, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр ӕм цы фӕкасти ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, мах бон цӕмӕй у спайда кӕнын? Мах бон у спайда кӕнын ахӕм бынӕттӕ саразынмӕ, уырыссагау чи хуыйынц глэмпинг, зӕгъгӕ, уыдон. Аразгӕ вӕййынц мӕнӕ ӕрдзы комы, искуы хохы, ӕмӕ вӕййынц конд тынг рӕсугъд гыццыл хӕдзӕрттӕ, номертӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ кӕс иу-иу номертӕ дыууӕ адӕймагӕн, ӕртӕ адӕймагӕн. Ӕмӕ сӕ цымыдисаг хабар иу ӕмӕ рацыдис адӕймаг йӕ номерӕй ӕмӕ кӕсы мӕнӕ цы рӕсугъд у, мӕнӕ йӕ иу нӕ республикӕ йӕхӕм. Йӕхӕм проекттӕ дӕр дзы уыдис Мурманскӕй рагӕй кусынц. Ермӕ ӕз ӕй зонын, махмӕ цӕй комы ис иу дыууӕ ӕви иу адӕймаг, ну, йе мбалимӕ дзы кусы. Ӕмӕ аразынц ахӕм бынат, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цыма сӕ райдиан сты. Фӕфылдӕр кӕнын сӕ хъӕуы. Ахӕм бынӕттӕ нӕм Дыгуры комы куы уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕхсызгон уыдзӕн махӕн дӕр, стод махмӕ чи рбацӕуа ӕмӕ Дыгуры ком рӕсугъддзинӕдтӕ чи фена, уыдонӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт проекттӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, республикӕйы арӕзт куы рцӕуиккой глэмпингтӕ, йод уайы тынг хорз. Йӕ ныхас загътай ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди хӕрзӕрӕджы, афтӕ схонӕн ис, сӕрды ныхас кодтон дыууӕ лӕппуимӕ, ӕмӕ сӕм уыди бӕлвырд проект, фӕндыдис сӕ президентон грантмӕ бадӕттын, мӕнӕ сӕрмагондӕй глэмпингӕй. Ӕмӕ йе рдыкӕй кой кӕныс, уый нӕ зонын, хицӕн кӕнынц, нӕ уыцы агъуыстытӕ сӕхи, сӕхи хсӕн. Фӕлӕ ацы дыууӕ лӕппуйы фӕндыди, цӕмӕй сӕ къултӕ уой авгӕй. Ахӕмтӕ дӕр дзы фӕкӕнынц алыхуызон хӕдзӕрттӕ дзы вӕййынц. Уымӕн ӕмӕ бон асӕст куы уа кӕнӕ уазал, уӕд бадыс хъарм агъуысты ӕмӕ фӕлгӕсыс дӕ алыварс рӕсугъддзинӕдтыл. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди, ӕмӕ сӕм смондаг дӕн, кӕд уыдзысты, кӕм сӕ фенӕн уыдзӕн. Фӕлӕ дӕхи загъдау кӕмдӕрты сты. Ӕмӕ иугӕр кӕмдӕрты сты ӕмӕ ис нӕм дыууӕ адӕймаджы, туристтимӕ ӕнгомӕй чи кусы ӕмӕ сын республикӕйы ӕмӕ горӕты сусӕгдзинӕдтӕ чи раргом кӕны, уыцы адӕм. Таймураз, дӕу афӕрсон. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ Элиза бацамыдта, цымыдисагдӕр ӕм цы фӕкасти ӕмӕ йӕ цы фӕндид фенын республикӕйы. Дӕу та арӕхдӕр цӕмӕй фӕфӕрсынц ӕмӕ цы хъуаг ӕййафынц туристтӕ, куы абалц кӕнут, уӕд? Ер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз арӕхдӕр фӕцӕуын сӕрмагонд маршрутты. Уыцы маршруттӕ бӕлвырд сты ӕмӕ автобус 20 адӕймаджы кӕм цӕуы, ахӕм спринтер, зӕгъгӕ, ӕмӕ алы бӕстӕтӕй ӕрцӕуынц, ӕмӕ ӕз семӕ куыд гид, афтӕ сын цӕугӕ-цӕуын амонын, бауромӕм, рахизӕм ӕмӕ сын исты историкон цыртдзӕвӕны тыххӕй радзурын. Афтӕ сын ӕмткӕй информаци раттын, ӕмӕ стӕй истӕмӕй бафӕрсынц, цымыдисаг сӕм цы фӕкасти, уымӕй. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы зӕгъын, ӕмӕ фӕндаг-фӕндаг ис мӕнӕ туризмы къабазы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ нӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ Ермах афтӕ дзурӕм, цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, туристты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Ӕмӕ уый фарстайӕн ӕрмӕст йе рдӕг у. Иннӕ рдӕг та ну, арфдӕр хъӕуы хъуыды кӕнын, уыцы нымӕц, уыцы стыр нымӕц организаци куыд скӕнӕм. Бирӕ нӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ нӕм цас ис, уыдон, уыдонӕй алцӕмӕй ӕххӕст куыд уой, уыдон, уый нӕ хъӕуы бакӕнын. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм цы сты? Ӕмӕ йӕ фыццаджыдӕр, ну, кӕддӕр фӕхуыдтат мӕ, мӕ фӕндаджы кой кодтон. Хъӕуы фӕндаг, цӕмӕй машинӕ ссӕуа. Машинӕ куы не ссӕуа туристтимӕ, уӕд уый джипинг у. Ой, ӕндӕр хуызы Хъӕуы та, цӕмӕй автобус цӕуа. Мӕ ныр фӕндӕгтӕ аразынц, бузныг хицауадӕн, уӕртӕ Хъӕрмӕдоны уылты сарӕзтой фӕндаг. Ну, нырма тынг хорз нӕу, фӕлӕ Уӕлладжырӕй Уӕллагкоммӕ. Фӕлӕ фӕндагыл та ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ну, бындурон дзаума у. Бындурон та псуны. Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, кӕд у афтӕ. Уый тыххӕй мӕ Адӕймаг адӕймаг у. Адӕймаг адӕймаг у. Мӕ туристытӕ уӕртӕ, зӕгъӕм, ӕрдз фӕлгӕсыны бӕсты быхсын райдайынц, фӕрсын. Бирӕ ма нӕ хъӕуы, бирӕ ма нӕ хъӕуы, кӕдмӕты, кӕдмӕты. Мӕ сӕ кӕдӕм нӕ бон у, уырдӕм баласӕм, фӕлӕ уыцы уавӕртӕм ӕрсын мах фӕдзурӕм мӕнӕ ирӕттӕ цӕмӕй кадджын сты нӕ дунейы, Уӕрӕсейы, цӕмӕй расгуыхтысты. Фӕлӕ адӕймаг уборнамӕ куы бацӕуы, уырдыгӕй куы ралидзы фыртарстӕй, уӕд мӕхимӕ дӕр худинаг ӕркӕсы. Ӕмӕ ахӕм худинаджы рӕттӕ Ирыстоны иумӕ дыууӕ не сты, фӕлӕ цалдӕр. Эр Дӕргъӕвсы иу афон пик куы вӕййы туристты, уӕд дзы фӕлӕууы цыппар автобусы дӕр вӕййы. Фылдӕр дӕр вӕййы. Ӕмӕ уыцы адӕм сӕхи цы фӕкӕной, Уый дӕр нӕ. Уӕртӕ дзы дыууӕ кабинкӕйы лӕууы мӕ дзы иу хгӕд, иннӕ ремонт, аннӕ душ мӕ цы баззади, уырдӕм та бацӕуӕн. Ома ам дывӕр фарста, нӕ, цӕмӕй нӕ ӕрдз дӕр ма чъизи кӕной ӕмӕ дзы цы бынӕттӕ ис, уыдон дӕр ма фӕчъизи кӕной, уый тыххӕй хъӕуы бакусын. Фӕтк ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис ӕгъдау. Ӕмӕ мах уӕртӕ Мамысон тетты кой кӕнӕм, мӕнӕ туристтӕ куыд сбирӕ уой, уый хорз хъуыддӕгтӕ сты. Фӕлӕ хицауад куы рцӕуы, мӕнӕ сӕ ӕрласынц, мӕ сын бацамонынц, мӕнӕ фенут, мӕ исты хъӕппӕрис зӕгъут, уӕд сӕ уыцы тӕссаг рӕттӕм нӕ бакӕнынц. Тӕрсынц. Рӕсугъд бынӕттӕм сӕ ракӕ-бакӕ кӕнынц. Тагъд сӕ аласынц уырдыгӕй. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ ферох вӕййы, нӕ стыр хъуыддӕгтӕ лыстӕгтӕй кӕй райдайынц. Иутимӕ цыдтӕн ӕмӕ уӕртӕ Дзывгъисы фидар. Дзывгъисы фидары цур кӕддӕриддӕр туристтӕ бауромынц, мидӕмӕ бацӕуынц, мах сын радзурӕм. Уазӕгуат, уазӕгдон дзы нӕй Псуны. Мӕгуыр цӕрджытӕ стыхстысты. Куы иу бакӕнӕм, куы иннӕйы бакӕнӕм. Мӕнӕ ма афтӕ дзурынц, сӕвӕрут ма исты. Ӕмӕ мах гидтӕ стӕм, мах хицауад, администраци не стӕм, комитет не стӕм. Фӕлӕ уыцы хъуыддӕгтӕ мах ӕмбарӕм ӕмӕ сын нӕ бон ницы у. Фӕлӕ уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уа. Стӕй мӕнӕ хъӕдӕргъӕвӕн зӕгъӕм. Хъӕдӕргъӕвӕны, ну, хорз ӕмӕ забор сӕвӕрдтой, нӕ цӕмӕй мачи ахауа. Фӕлӕ адӕймаг цӕмӕй уыцы ӕрдзы диссаг фена, уый тыххӕй йӕ хъӕуы заборы. уылты ахизын. Уый тыххӕй ӕмӕ забор кӕм ӕвӕрд и, уырдыгӕй зынгӕ ницы кӕны. Мӕ уӕд хъӕуы ахӕм афтӕ йӕ саразын, афтӕ рӕсугъд, мӕнӕ биноныгӕй куыд ӕмбӕлы, цӕмӕй дзы хаугӕ дӕр мачи кӕна, фӕлӕ дзы адӕймагмӕ исты куыд разына. Ӕндӕр, ӕндӕр ёй цӕмӕн хъӕуы, цӕмӕ кӕмӕн ӕй ӕвдисӕм, цы дзы ӕвдисӕм, кӕд дзы хӕстӕг бацӕуӕн нӕй. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуой ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ абон дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ ӕндӕрӕбон хъуыди кӕнын цалдӕр азы размӕ. Мӕ райсом-райсом кӕнынц, мӕ кӕрӕдзиуыл амонынц. Аир, зӕгъгӕ, кӕйдӕр зӕхх у мӕ дзы мӕ бон аразын нӕу. Чидӕр зӕгъы, уымӕн финансировани хъӕуы. Чидӕр ӕндӕр исты ӕфсон ӕрхъуыды кӕны. Ома хицауад не стут. Ӕмбарын дӕ. Бӕргӕ ӕртӕккӕ эфирмӕ абон нӕм куы рбацыдаиккой бӕрнон ведомствотӕ ма цы хъуыддагӕн дзуапп чи дӕтты, уый, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕ. Сӕ бон сӕхӕдӕг ӕй алчи дӕр зоны, фӕлӕ ӕфсӕнттӕ аразынц. Ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, уый дӕр ӕртӕккӕ бамбардзыстут. Фарстытӕ бирӕ сты, нӕ, фӕлӕ сын дзуапп дӕттӕг нӕй. Ӕмӕ уый Лиза ныртӕккӕ ам ис, нӕ, ассоциация туризма, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сымах бон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц фарстатыл бакусын нӕу. Сымах фылдӕр, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй стут хъӕппӕрисхӕссӕг организаци, нӕ, кусгӕ та йыл кӕны комитет бӕлвырдӕй. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ахӕм Ӕмӕ иугӕр хъуыдытӕ ис, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕхӕццӕ кӕнын хъӕудзӕн. Паддзахад кӕна. Паддзахадмӕ мах куыд организацитӕ ӕххуыс сын кӕнӕм ӕмӕ сын дзурӕм, мӕнӕ Таймураз куыд загъта, мын ахӕм хъуыды нӕм и, скӕнӕм ӕй, йом хъӕуы банкомат, йом хъӕуы уборна, йом хъӕуы интернеты вышка. Йодӕттӕ нӕм куы нӕ уа, инфраструктура нӕм куы нӕ уа, уӕд цавӕр туристты кой кӕнӕм? О, чи нӕ цӕудзӕн? Нӕ разы чи цӕры, нӕ алывӕрсты чи цӕры, уыдон скӕндзысты, уыдон иууылдӕр. Мӕ уырдӕм цӕудзысты. Мӕ махӕн, махмӕ та цы? Махмӕ нӕй цы бавдисӕм? Махмӕ дуне цыдӕртӕ и. Ныртӕккӕ республикӕйы уыдысты делегаци межэтнической, гильдия межэтнической журналистики. Мӕ уыдон дӕр уым уыдтӕн, мӕ уым дӕр ныхӕстӕ кодтой, махӕн Ирыстонӕн нӕ бон цы у бавдисын, туристӕн ёй. Мӕ хъуыды дӕр кодта, мӕнӕ бирӕ цыдӕртӕ и. Ер цӕуыннӕ сӕ хъуамӕ ӕвдисӕм, куы ныббӕлы афтӕ. Мӕ комитеты ныхмӕ дӕр нӕ цӕуын, комитет йӕ бон куыд у, уый бирӕ цыдӕртӕ кӕны. Бирӕ цыдӕртӕ кӕны, уый раст зӕгъгӕ. Ер Жауран Кодзаты бузныг мӕ ӕвдисӕн бынӕттӕ кӕй скодта. Ер махмӕ уазӕгуаты уыдысты журналӕй Эль ӕмӕ сӕ ракӕ-бакӕ кодтам, мӕ йодон федтон, ёсы ӕвдисӕн бынаты дӕрӕгӕфсы дӕр, мӕнӕ нӕ ирон буквӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ бирӕтӕ дӕр сӕ къамтӕ фӕисынц. Ахӕм хъуыддӕгтӕ хъӕуынц, мӕ фылдӕр куы уой, уӕд хуыздӕр. Ӕмӕ уый у паддзахадӕй дӕр аразгӕ. Паддзахадӕй ӕмӕ ам чи цӕры, Ирыстоны цӕрджытӕ, уыдон хъуамӕ уыцы бынӕттӕ ма халой. Уый дӕр ма дзы Сӕттын сӕ нӕ хъӕуы, уыдон конд сты адӕмӕн. Ӕмӕ нӕ уыди ахӕм хабӕрттӕ, уыди. Асастой уӕртӕ Дыгуры комы, мӕнӕ йӕ Сихвины сыкъабандон. Ну, цӕмӕн ӕй хъуыди сӕттын? Уый дӕр ма иу хъуыды, ома, бузныг. Зӕгъӕм, исчи исты фыдракӕнд кӕнӕ ӕвзӕр ми ӕрбацӕуджытӕй куы бакӕны, уӕд ӕй мах ныссисид кӕнӕм, нӕ? Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытимӕ дӕр исты куыст цӕуы, уыдонимӕ дӕр, уыдон дӕр хъомыл кӕнын хъӕуы, цӕмӕй цӕттӕ уой туристтӕм, цӕмӕй хъахъхъӕной уыдон ӕрцыдмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Комитеты кой та уымӕн скодтон, ома нӕ фӕндид иумӕйаг ныхас кӕнын. Иумӕйаг. Ӕмӕ ӕрдӕбон Таймураз куыд загъта, егъау хъуыддӕгтӕ цы равдисӕм, уый нӕм ис, ӕмӕ Хуыцауӕн табу, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ хистӕртӕн кӕй сӕ бахъахъхъӕдтам. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр цӕуой, уыцы фӕндагыл гыццыл лыстӕг хъуыддӕгтыл фылдӕр хъӕуы бакусын. Ӕмӕ ма дзы ис иу хъуыддагмӕ, мӕ гӕсгӕ мемӕ сразы уыдзыстут, ныртӕккӕ дӕр мӕнӕ уынӕм нӕ ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ. Туризмӕй ныртӕккӕ бирӕтӕ архайынц. Зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, историк чи у, ахуыр чи кодта, кӕнӕ та кӕй фӕнды ӕхца бакусын, уыдон. Уый дӕр раст у, нӕ мӕнг информаци нӕу. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ ис рӕсугъд чызг Индира, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ды каст фӕдӕ, фӕдӕ университет ӕмӕ куыстдӕттыны комитет цы курстӕ сарӕзтой иумӕйагӕй, уыдон. Цӕмӕй цымыдисаг уыдысты, мӕ фарстытӕ дарддӕр уыдзысты, фӕлӕ цӕмӕй цымыдисаг уыдысты ӕмӕ дӕ цӕмӕ бафӕндыд уыцы курстӕм бацӕуын? Уый размӕ дӕр архайдтай, фӕлвӕрдтай дӕхи уыцы куысты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд уыди фыццаг хатт. Мах уӕд уыдыстӕм 33 гиды. Ӕмӕ нӕ рымбырд кодтой университетмӕ, комитет иумӕ ӕмӕ нӕ сахуыр кодтой. Тынг замманай курстӕ уыдысты уыдон, кӕй зӕгъын ӕй О, сӕ кой сын хъуыстон. Сӕ кой дӕр ма сын бирӕ-бирӕ фӕкодтой. Мӕ уӕдӕй райдыдтон кусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, курсты размӕ ӕз ӕгӕр дард уыдтӕн уыцы куыстӕй. Ахуыргӕнӕгӕй куыстон, стӕй тӕлмацгӕнӕгӕй дӕр куыстон. Мӕ уый фӕстӕ та райдыдтон мӕнӕ гидӕй кусын. Ӕмӕ уӕд сымахмӕ чи рбацыди, стӕй уе ппӕтмӕ дӕр уыцы фарста ӕрдӕбонӕй хуымӕтӕджы нӕ загътон, кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр экскурсоводтӕ систы. Афтӕ хъуамӕ уа, ома ӕз кӕмдӕр цыдӕр бакастӕн мӕ мӕ бон у радзурын. Ӕви уӕддӕр экскурсовод хъуамӕ бӕлвырд зонындзинӕдтӕ радта ӕмӕ йын уа ӕвдисӕндар ӕмӕ дзуапп дӕтта йӕ фарсмӕ цы адӕм ис, уыдонӕн. се нӕниздзинадӕн, сӕ ӕдасдзинадӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ууыл уӕ ахуыр кодтой? Уӕдӕ алцӕуыл дӕр. Истори дӕр нын лӕвӕрдтой, этнографи дӕр нын лӕвӕрдтой, алы экскурси куыд хъуамӕ ацӕуа, уый дӕр нын амыдтой, алцыдӕр нын ӕвдыстой. Стӕй практикӕ дӕр ма нӕм уыди, цалдӕр хатты нӕ раластой. Дыгургоммӕ, Пятигорскмӕ дӕр ма нӕ аластой, стӕй ам Ирыстоны кӕмтты дӕр уыдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы курстӕ тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой мӕнӕ ног специалисттӕ. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ фаг сты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон фӕстаг курстӕ нӕ уыдысты. Мӕнӕ ердӕр ма ӕмбырд кӕнынц адӕмы. Фӕлӕ уӕддӕр Мӕнӕ маршрутты цытӕ фехъусӕм, уый иуӕй-иу хатт афтӕ нӕ сӕрыл ныххӕцӕм. Мӕнӕ ма дарддӕр куы ацӕуин ардыгӕй мӕ сӕ куы нӕ хъусин, уый, уый ахӕм диссаг вӕййы. Особенно Зонын ӕй, мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты сӕмбӕлдтӕн. Ставрополь гидтӕ куы рцӕуынц, Ставрополь, Краснодар уӕттӕ куы рцӕуынц, уӕд бынӕттон гидты нӕ райсынц, фӕлӕ сӕхиуӕттимӕ рцӕуынц. Мӕ уӕд Кӕсӕг Ирыстонимӕ схӕццӕ кӕнынц. Махӕн кӕсӕджы таурӕгътӕ ракӕнынц ам. Ӕмӕ уыдоны искуыдӕй хъахъхъӕнӕн ис цӕстдарын, хъахъхъӕнӕн раст ныхас нӕ цӕстдарын. Ӕртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг ёс хабарыл дзургӕ кӕнынц Ростуризмы дӕр, цӕмӕй алы гидӕн уа сертификат. Ӕмӕ мӕнӕ чи йӕхӕдӕг йӕхи банхъӕлдта гидӕй, ма куса, хъуамӕ ӕрбацӕуа, курстӕ фӕуа, экзаменты радта, ӕмӕ йын ратдзысты сертификат. Дӕуӕн ис бар кусын ёсы фадатыл. Мӕйот кусдзысты. Ростуризм йыл кусы, цӕмӕй уа как там на законной основе. Закъонмӕ гӕсгӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй конд уайой. Мах ассоциацимӕ хъуыды дӕр ис ахӕм курсытӕ кӕнын, фӕлӕ уый нӕма у нӕ разӕй хабӕрттӕ. Фидӕнмӕ, нӕ? Сау зӕгъӕд мӕ фидӕны йодон махыл сӕмбӕлдзысты. Ӕмӕ ныртӕккӕ исты хуызы бӕрӕг кӕнӕм, сертификатмӕ гӕсгӕ чи кусы, ӕмӕ афтӕ йӕхи пайдайӕн чи кусы, уыдон. Мах ныртӕккӕ ничи кусы, мах ныртӕккӕ сертификатимӕ ничи кусы, уымӕн ӕмӕ мах нырма сертификаци нӕма ацыдыстӕм. Курсытӕ фестӕм, дипломтӕ нӕм ис, фӕлӕ уый сертификат нӕу. Ӕрдӕг куыст у нырма уый, нӕ? Ӕмӕ уӕд куыд ахизын хъӕуы уыцы хъуыддаджы сӕрты, ома дарддӕр куыд кусӕм? Иуӕй нӕм ис, чи амонӕм, экскурситӕ чи кӕны, ахӕм адӕм, фӕлӕ сӕм нӕй гӕххӕттытӕ, бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Иннӕрдыгӕй та бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕр нӕма райстой. Уӕд хъуамӕ чи амона экскурситӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ комитетимӕ чи кусы, мӕнӕ Индирӕйы хуызон гидтӕ. Мах комитетимӕ дӕр нӕ кусӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа хицӕн реестр. А, зӕгъӕм, адӕймагмӕ сертификат нӕй, фӕлӕ йӕ зонӕм, рагӕй кусы уыцы къабазы. Кӕнӕ йӕм ис зонындзинӕдтӕ. Кӕнӕ йӕм ис зонындзинӕдтӕ. Уӕд хъуамӕ уыцы реестры фыст уа. Фӕлӕ уый иу хъуыддаг, иннӕ хъуыддаг та, куыд сӕм фӕкӕсдзынӕ, ну, уыцы адӕм Куыд сӕ сбӕрӕг кӕнӕн Куыд сӕ сбӕрӕг кӕндзынӕ? Автобус рацӕйцыди, ма дзы чи кӕсы гид, чи рацыди, ма сын чи дзуры. Ну, еры афтӕ къух ӕрцахсдзынӕ ӕмӕ бафӕрсдзынӕ, истӕм сертификат ӕви нӕй. Нӕ йӕ зонын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ цалдӕр структурӕйы иумӕйагӕй куы кусой, уӕд уыцы куыст ӕнцондӕрӕй цӕудзӕн. Йӕ сусӕггаг ныхас дӕр ницы зӕгъдзынӕн, ӕрмӕст Инстаграм куы байгом кодтаис, уӕддӕр дзы иу иннӕйы фӕдыл экскурси, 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 ӕмӕ се ппӕт дӕр специалисттӕ сты. Ахӕм термин дӕр ма ис гидтӕм, говорящий таксист, зӕгъгӕ, дзургӕ таксист. Таксист уыди мӕ йӕхицӕй гид ацарӕзта. Ома уын зӕгъын, кӕй фӕнды, Цыдӕртӕ, цыдӕр зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, уый дӕр йӕхи экскурсоводӕй ӕнкъары. Ӕртӕккӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм иу ӕрмӕгмӕ фӕлладуадзӕн парчы тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы. Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕлладуадзӕн парк, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзы ныртӕккӕ цӕуынц реконструкцион, рацарӕзты куыстытӕ. Уый фӕстӕ та мӕ фарст ахӕм уыдзӕн. Туристтӕм цымыдисагдӕр цы кӕсы, Дзӕуджыхъӕуы историон бынӕттӕ базонын ӕви ӕрдзы хъӕбысы афӕлгӕсын? Фӕлӕ уал парчы тыххӕй ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Уӕзласӕн машинӕтӕ, хур, кусджытӕм. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы ныртӕккӕ раздӕрау сабыр нал у. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕрмагонд бригадӕтӕ архайынц цады былгӕрӕттӕ сфидар кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма баивдзысты донуадзӕн ӕмӕ сыгъдӕггӕнӕг системӕтӕ иууылдӕр. Цады былгӕрӕтты уал ныссагътой бӕлӕстӕ. Архитектортӕ архайынц балкъонтӕ ӕмӕ афӕлгӕсӕн кӕмӕй ис, уыцы фӕзтӕ сног кӕныныл. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы горӕты цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн, сыгъдӕг дон кӕм ис, уыцы цады фарсмӕ сатӕг бынӕтты сӕ фӕллад суадзын. Уымӕй уӕлдай ма хӕрзӕрӕджы фӕстӕ иу сфидар кодтой фӕлгӕсӕн цалх. Ноябры йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕнынмӕ арвыстой Волгоградмӕ. Куыстытӕ 30 милуан сомӕй фылдӕр сыстадысты. Ныр майы алкӕйы бон дӕр уыдзӕн бӕрзондӕй уарзон Дзӕуджыхъӕуыл афӕлгӕсын. Уыимӕ ма йӕ алыварс фӕзуат аивта. Гыццыл фалдӕр дзы цы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыгон бӕстыхай лӕууыдис, уый фарон райхӕлдтой. Ныртӕккӕ уал ын йӕ бынат сыгъдӕг кӕнынц. Хицауад зӕрдӕ бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы дзы ахсджиаг социалон объект кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ тезгъогӕнджытӕ ӕппындӕр нӕ хъыгдарынц. Зонынц ӕй, тагъд рӕстӕджы парчы ног фӕлгонцӕй сӕ зӕрдӕтӕ кӕй барухс кӕндзысты, уый. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Мӕирбег, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй Саулаты Дзерассӕ ӕхсызгонӕй ӕрыздӕхти паркыл балцӕй. Ӕмӕ цымыдисагӕй махӕн дӕр дзырдта, уым афтӕ бакодтой, уым афтӕ скодтой. Ӕмӕ ӕгайтма, ӕрдӕбон куыд загътай, цыдӕртӕ кусынц, архайӕм, цӕмӕй горӕт дӕр рӕсугъддӕр кӕна, йӕ алфӕмблай дӕр ӕмӕ кӕмтты дӕр адӕм цымыдисагӕй ӕмӕ ӕнцонӕй сӕ фӕллад уадзой. Фӕлӕ мӕ фарста, ир зӕгъӕм, мӕнӕ гидтӕ чи сты, экскурсоводтӕ, уыдон. Цымыдисагдӕр цы кӕсы, горӕты уынгтыл афӕлгӕсын ӕмӕ йӕ истори базонын ӕви кӕмттыл ӕрзилын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ ардӕм куы рцӕуынц, уӕд сӕ фыццаджыдӕр хӕхтӕм фӕфӕнды. Хӕхтӕ уӕддӕр, Мах фӕнды хӕхтӕм, мах фӕнды хӕхтӕм, афтӕ фӕкӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр горӕтыл куы рзилынц, уӕд фӕдзурынц, мах ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ уӕ горӕт ахӕм рӕсугъд у. Мӕнӕ фӕстаг цалдӕр боны мӕм уазджытӕ чи уыди, уыдон иууылдӕр иумӕ цымӕ дзырдтой, уӕ горӕты гӕр сыгъдӕг у. Мӕ ӕгӕр мӕ дам, о, мах дам афтӕ никуы ма федтам. Цы хсызгон у. Мӕ зӕн махмӕ гӕсгӕ та нырма гӕр чъизи у уӕддӕр. О, фӕлӕ уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы ацӕуынц хӕхтӕм уже, уӕд ӕндӕрхуызон ӕркӕсынц. Сӕ зӕрдӕ уым баззайы. Дӕр сӕ зӕрдӕ баззайы, фӕлӕ уӕддӕр горӕт дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнӕ мӕм ӕрӕджы иу бинонтӕ уыдысты мӕ уыдон горӕтыл куы рзылдысты, уӕд ма афтӕ дзырдтой. Кӕмдӕр интернеты бакастыстӕм, горӕты, дам, цы фена адӕймаг, уый, дам, дзы нӕй. Уый фӕстӕ куы рцыдыстӕм, куы атезгъо кодтам, уӕд ахъуыды кодтой мӕ дзурынц, ӕгӕр нӕ билеттӕ, дам, гӕрраджы райстам, баззайын ма, дам, нӕ хъуыди ам. Уымӕ зӕн раздӕхут фӕстӕмӕ, ацӕут мӕ сӕ зӕн раттут мӕ, ам лӕуут фӕлтау. Ӕмӕ сын зӕгъӕм, сымах горӕты фылдӕр сӕ бацамонут историон хай ӕви горӕт уӕддӕр рӕзы, уым дӕр цыдӕр цымыдисаг бынӕттӕ фӕзыны? Ӕрмӕст нӕ чысыл архитектурон композицитӕ дӕр тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдайӕм ирон аргъуанӕй дӕр, стӕй проспект, парк дӕр сын равдисӕм, филармони, мӕнӕ ӕртӕккӕ Мариинский театры филиал чи у, уый дӕр сын равдисӕм. Иуӕй-иу хатт сӕ йедмӕ дӕр бакӕнӕм планетарий, уырдӕм дӕр. Нӕ горӕты ӕртӕккӕ ӕгӕр бирӕ бынӕттӕй цы равдисӕм, уый. Ӕгӕр бирӕ. Иу бонмӕ сыл не рзилдзынӕ. Стӕй фӕстаг рӕстӕджы дӕр, мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы тынг бирӕ цыдӕртӕ байгом кодтой, сног кодтой, сцалцӕг кодтой. Мӕ уыдон дӕр мӕнӕ мӕ иу туристкӕ куыд загъта, сымахӕн, дам, уыдон мӕнӕ уырыссагау ӕй зӕгъон, бахатыр кӕнут, как ожерелье, жемчужина, жемчужину на жемчужину на нитку нанизываете, дам, он уже ожерелье рауади. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, зӕгъын, о. Ӕгайтма, Ерыдон куыд зӕрдӕрухсӕй ацӕудзысты, уый мӕ цӕстыл уайы. Ды фылдӕр кӕмтты фӕзилыс, нӕ куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. О, горӕты дӕр вӕййын, фӕлӕ уӕддӕр сӕ ласгӕ горӕтӕй ракӕнын. Уый дӕр ӕмбӕрстгонд у. Кӕмтты та, ер зӕгъӕм, кӕцы ком фылдӕр цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ сӕм цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы хӕхтӕй уӕлдай? Уымӕн ӕмӕ хӕхтӕ се ппӕты дӕр дисы фтауынц. Фӕнды сӕ фӕзонын, адӕм куыд цӕрынц, бынӕттон адӕмы цард. Ныртӕккӕ. Рагон цард нӕ, фӕлӕ ныры цард, нӕ? О, хӕхтӕй уӕлдай фӕфӕрсынц, хъӕуты адӕм цы кусынц, цӕмӕй цӕрынц, цы дарынц, цы садзынц. Хуымӕтӕг адӕймаджы цард сӕм кӕсы цымыдисаг. Ома ныртӕккӕ мӕнӕ агродеревня, зӕгъгӕ, аграрон хъӕу цы проект саразынмӕ хъавӕм, уӕд уӕвгӕ ӕххӕстгонд цӕуы, фӕлӕ парахатдӕр кӕнын. Дӕумӕ гӕсгӕ, уый адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, цӕудзысты йӕм туристтӕ? Хорз ӕй куы саразой, сыгъдӕг куы уа, ӕмӕ дзы хорз цӕстӕй куы кӕсой туристтӕм, уӕд сырӕздзӕн. Ома сӕ фӕнды сӕхиуыл банкъарын хъӕуккаг цӕрӕджы цард. Бынтон афтӕ хъӕддаг адӕм не сты, фӕлӕ мӕскуыйӕгтӕ, ну, мӕнӕ бынӕттон хъӕуккаг адӕймаг куыд у, куыд цӕры, цӕмӕй цӕры, ахӕй дӕр куыннӕ. Фӕндид сӕ, нӕ? Фӕндид мӕмӕ гӕсгӕ. Еуӕдӕ сабыргай хатдзӕгтӕ куы кӕнӕм нӕ абоны ныхасӕн, уӕд цавӕр хъуыдымӕ ӕрцӕуӕн ис? Элизӕ райдыдта уымӕй, ома ис цымыдисаг проекттӕ Ирыстоны сӕххӕстгӕнӕн кӕй ис. Уӕвгӕ сты, фӕлӕ нырма райдиан къӕпхӕныл нӕ, ӕмӕ сӕ сӕ парахат кӕнын бӕргӕ хуыздӕр уаид. Кӕд ма уӕ фӕнда, уӕд ма уын уыцы дыууӕ лӕппуйы дӕр бацамондзынӕн. Горӕт рӕзы ӕмӕ йе рзӕгъӕм, сымах та цы фӕндид, цӕмӕй уын ёй уӕ къух фенцондӕр кӕнид, цӕмӕй уый хуыздӕрырдӕм фӕзынид туристтыл. Сымах цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлут, цавӕр хъӕппӕрис бахӕссис? Горӕт уӕддӕр хӕхты зындӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хӕхты зындӕр у. Горӕт, горӕт нӕ йӕхӕдӕг дӕр рӕсугъд у. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт мӕнӕ горӕты адӕмимӕ куы фӕцӕуӕм уазджытимӕ, уӕд машинӕтӕй хъӕрдӕр сӕм фӕкӕнынц. Уӕ бонтӕ хорз, куыд стут, уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ уый дӕр уазджыты зӕрдӕмӕ цы тынг фӕцӕуы, уый куы зониккат. Куыд фӕзӕгъынц, национальный колорит, нӕ? О, машинӕйы рагӕпп кӕнынц, куыд у, куыд у, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ам? О, фӕцыди, тынг у. О, фӕлӕ эр горӕты дӕр Таймураз цӕй кой кодта хӕхты тыххӕй. Адӕймаг йӕхи бар кӕм уа. Ой, дӕр та тынг хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уыцы уборныйтӕ чи сты, уый ӕвӕццӕгӕн никуы... Никуы. Цалдӕр ма дзы куы рӕвӕриккой. Хорз, ома та уыцы иу хъуыддаг уыди, нӕ? Уымӕй дарддӕр Таймураз. Уымӕй дарддӕр физиологийы хабӕрттӕй куы ацӕуӕм, уӕд ма быроны хъуыддаг. Уый кӕддӕриддӕр уыдис мӕ ма иу дзӕвгар рӕстӕджы уыдзӕн, мӕ ууыл хъӕуы кусын. Афӕдз иу хатт ӕфснайын нӕ, фӕлӕ ӕдзух, ӕппынӕдзух хъӕуы. Хӕхты, мӕнӕ фӕндӕгты былгӕрӕтты ӕз рудзынджы цур фӕбадын куыд гид, мӕ-иу фӕндагмӕ акӕс-акӕс кӕн, мӕ-иу иу цалдӕр метры фӕстӕ та-иу кӕнӕ авг, кӕнӕ ӕфсӕйнаг банкӕ Ӕмӕ уый дӕр хорз хъуыддаг нӕу. Мӕн йеддӕмӕ ма иннӕтӕ дӕр рудзынджы акӕсынц фӕндагмӕ. Науӕд искӕм куы рахизӕм, ӕмӕ ай мӕнӕ цыртдзӕвӕн, ай мӕнӕ цыдӕр рӕсугъд. Фӕлӕ афтӕ былӕй акӕс мӕ свалкӕ бырондон. Бырондон саразынц, ӕмӕ йой кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Чи йӕ хъуамӕ бафснайа, чи йӕм хъуамӕ ссӕуа? Ӕмӕ бырон куы нӕ кӕнӕм, уӕд ӕй ӕфснайын дӕр куы нӕ хъӕуы. Мӕ нӕ хъӕуы, мӕ бахатыр кӕн, ноджы ма зӕгъон, ахӕм агитацион куыст ӕппындӕр бынӕттон адӕмы хсӕн нӕ цӕуы. Ер искӕм уадзы мӕ уа фыст, дӕ бырон ма кал, демӕ йӕ алас. Мӕхи цӕстӕй дӕр федтон бынӕттон адӕймаг, ер моладзандон кӕм и Фиагдоны. Йӕ къухы авг бӕгӕны авг уыди виситройы авгмӕ, фӕлӕ банызта ӕмӕ йӕ цы фӕкӕна, уый нал зоны ӕмӕ йӕ гыццыл лӕппу йӕ цуры, йӕ бинойнаг, мӕ афтӕ куыд мачи фена, ӕрывӕрдта кӕмдӕр фӕсасин. Мӕ моладзанӕй хъуамӕ ӕрцӕуа мӕ бафснайа, демӕ цӕуылнӕ хӕссыс? Мӕ афтӕ ӕдзух нӕ не мбарынц адӕммӕ, цы Не ӕмбарын мбарынц, кӕнын ӕмӕ хъӕуы. уымӕ гӕсгӕ, кӕд мыййаг нӕхи культурӕйыл дӕр ма акусын хъӕуы. Схӕцын Ӕмӕ хъӕуы, нӕ уӕдӕ. цӕмӕдӕр гӕсгӕ ферох вӕййы, уый мах цӕсгом у. Ага, О, ком дард у, ирон адӕймаг фӕлӕ кӕддӕриддӕр уӕддӕр нӕхи йӕ цӕсгом. цӕсгомыл тыхсти. Стӕй сыгъдӕгдзинадмӕ мӕ гӕсгӕ уый махмӕ се ппӕтмӕ дӕр кадджын уыди. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ма иу цалдӕр хъуыдиадмӕ хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цалдӕр хъӕппӕрисмӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, программӕйы разӕй цы аныхас кодтам, Ӕмӕ рӕстӕг дӕр уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ сӕ дӕумӕ фӕхӕццӕ кӕндзынӕн, Элиза. Иугӕр хъӕппӕристӕ ӕмбырдгӕнӕг абон ды дӕ, цӕмӕй сӕ комитетмӕ фӕхӕццӕ кӕнай. Ахсджиаг хъӕппӕрис загътай, О, цыбырӕй йӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг фаг нӕ кӕны. Фыццаджыдӕр нӕ фӕндид, цӕмӕй амонӕнтӕ фылдӕр уой. Уадз ӕмӕ ӕртӕ взагыл дӕр уой, нӕ? Уырыссаг, ирон, англисаг. Уымӕн ӕмӕ афтӕ куы акӕсӕм иннӕ, иннӕ бӕстӕтимӕ нӕхи куы абарӕм, уӕд мах уырдӕм куы фӕцӕуӕм, уӕд уыцы бӕстӕйы ныхӕстӕй цалдӕр сахуыр кӕнӕм. Ныхас уа, дзырдбаст уа, хъуыдиад у, фӕлӕ нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм. Уадз ӕмӕ махмӕ чи цӕуа, уыдонӕн фыццаджыдӕр цымыдисагдӕр уыдзӕн, стӕй сын пайдадӕр уыдзӕн цалдӕр ног ныхасы базонын, нӕ, кӕм уыдтӕн уыцы бӕстӕйы. Фыццаджыдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый амонӕнтӕ, фӕндӕгтыл кӕнӕ историон цыртдзӕвӕнты цур. Дыккаджы та хӕрзӕрӕджы... Бахатыр кӕн, комитет кодта ахӕм амонӕнтӕ. Табличкӕтӕ нӕ зӕгъыс? Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр хъуаг сты. Уырыссагау дӕр дзы фыст уыди, иронау дӕр дзы фыст уыди, англисагау дӕр дзы фыст ис. Стод ма дзы QR-кодтӕ дӕр и. О, ёй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг фӕцыди, фӕлӕ парахат кӕныныл нӕ дзурӕм. Интернет дзы ӕхсӕдын дӕр. Фӕндид мӕ, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, стӕй мӕхӕдӕг дӕр хатгай фехъуыстон, проспектыл арӕх фӕтезгъо кӕнын ӕмӕ туристтӕй ермӕ иу гыццыл дзырдуат куы уаид, йӕ ныхас куыд зӕгъон иронау, зӕгъгӕ, кусын. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, нывӕфтыдты кӕнӕ къамты гыццыл ӕмбырдгӕндты семӕ кӕй аласой, ахӕм. Стӕй ма уый дӕр фехъуыстон иуӕй-иутӕй, уымӕн ӕмӕ мӕ нӕ бауадздзысты сайын, ӕгӕр бирӕ туристтӕ куы рбацӕуы, вӕййы ахӕм рӕстӕг, уӕд сын суанг фӕндӕгты картӕтӕ дӕр нӕ фӕфаг кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ чидӕртӕ хи бинон, ӕнӕхъӕн бинонтӕй ӕрбацӕуынц, чи хи машинӕтыл, ӕмӕ цӕмӕй фӕндӕгтӕ зоной, фаг нӕ вӕййынц кӕцыдӕр рӕстӕг. Уый цыбырӕй нӕ хъӕппӕристӕ. Ӕмӕ иугӕр нӕ цуры дӕ, уӕд дӕуӕн уыцы бар дӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнай. Хорз. Иу хатт ма уын зӕгъын, бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ахӕм пайдайаг ӕмӕ цымыдисаг куыст кӕй кӕнут, иннӕтӕн зонд кӕй амонут ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр уал адӕмимӕ кусгӕйӕ хъӕздыгдӕр кӕй кӕнут. Нӕ программӕйы фыццаг хайы кӕронбӕттӕн та мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕн дӕр уыдзӕн цымыдисаг радон хатт афӕлгӕсын республикӕйы цы историон цыртдзӕвӕнтӕ ис, архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ, стӕй ахсджиаг нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ фенын. Ӕмӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн еу гыццыл лӕвар кӕнӕм сымахӕн. Бацӕттӕ кодта Саулаты Дзерассӕ. Цӕгат Ирыстон хъӕздыг у аив ӕмӕ стыр ахадындзинады ӕмӕ мидис кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕй. Цӕрджытӕ сахуыр сты алӕмӕты бӕстӕйы ӕрдзон, историон бӕстыхӕйтты рӕсугъддзинӕдты хсӕн цӕрын, фӕлӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ республикӕйы баззайынц. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы историкон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ бирӕ ис. Сӕ иу Мухтаровы мӕзджыт бӕстыхайы равзӕрды тыххӕй цалдӕр хъуыдыйы ис. Иуты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ саразын кодта Муртаз Мухтаров, хъӕздыг нефты куыстгӕнӕг Бакуйӕ, фӕндыд ӕй йе мкъайӕн ахӕм лӕвар скӕнын. Иннӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та мӕзджыт саразыны фӕнд фӕзынд тӕтӕйраг ӕхсӕнады молломӕ. Ӕхцатӕ йын ӕмбырд кодтой ӕгас паддзахады тӕтӕйрӕгтӕ. Афтӕ у ӕви нӕу, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ ныртӕккӕ бӕстыхайы рӕсугъддзинадмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ бамыр вӕййы. Кадӕгмӕ гӕсгӕ Нарт Батрадзы мӕлӕтыл Хуыцауы цӕссыгтӕй иу ӕрхаудис Рекомы. Афтӕ фӕзынд Ирыстоны кадджындӕр кувӕндӕттӕй иу. Цӕуӕн ӕм ис бӕлвырд домӕнтӕ сӕххӕст кӕнгӕйӕ, уыимӕ куыд ӕрбацӕуӕг адӕмӕн, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Куырттаты комы рагондӕр хъӕутӕй иу, Цымыти. Сарӕзта йӕ алайнаг паддзах Ос-Бӕгъатыры ӕфсӕддон Цымыти. Кӕддӕр Куырттаты комы уыд ӕппӕтӕй стырдӕр хъӕу. Ныртӕккӕ та дзы цалдӕр бинонтӕ йеддӕмӕ нал цӕры. Ис дзы ӕртын архитектурон цыртдзӕвӕны, хӕстон ӕмӕ мыггӕгты мӕсгуытӕ, зӕппӕдзтӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Куырттаты коммӕ бацӕуӕны лӕууы Дзывгъисы фидар. Баиу кодта авд арӕзтады. Иуӕй иннӕмӕ дзы бацӕуӕн уыдис ӕрмӕстдӕр фӕйнӕджытыл ӕмӕ ӕвӕргӕ асинтыл. Фидар афтӕ конд уымӕн у, цӕмӕй знагӕн йӕ бон мидӕмӕ бабырсын ма уыдаид, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы ис бирӕ рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынӕттӕ. Иу ӕмӕ сыл дыууӕ бонмӕ дӕр нӕ афӕлгӕсдзыстӕм. Уыйбӕрц цымыдисаг, рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг историимӕ объекттӕ кӕм ис, уыцы регион та иннӕты йӕхимӕ куыннӕ ӕлвасдзӕн. Туристты куыннӕ фӕнды рагон историйы ӕвдисӕнтӕ хи цӕстӕй фенын. Фольклор, истори ӕмӕ ныры дуг кӕм баиу сты, уыцы бӕстӕ бабӕрӕг кӕнын. Лӕппуйӕ лӕггӕнӕг ахӕм ныхас арӕх фехъусӕм, фӕлӕ йыл афтӕ сахуыр стӕм ӕмӕ фылдӕр хатт цы нысан кӕны, ууыл нал фӕхъуыды кӕнӕм. Афтӕмӕй та ма ивгъуыд ӕнусы райдайӕны дӕр историон нымадмӕ гӕсгӕ хӕрзӕрӕджы ирон адӕм ӕххӕст кодтой иу цымыдисаг фӕтк – цӕуӕггаг. Сывӕллон лӕппу нӕлгоймагыл нымад кӕд ӕрцӕуы? Ӕгъдау ма кӕм ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ йӕ ацы аз кӕм сараздзысты, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты Фӕрниаты Эльбрус, Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организаци Иудзинад-ы уӕнг ӕмӕ Зозиаты Руслан, ӕхсӕнадон организаци Реком-ы уӕнг. Алы бон ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон бирӕтӕн тынг цымыдисаг ныхас рауайдзӕн. Ӕмӕ фыццаджыдӕр райдайдзынӕн ӕвӕццӕгӕн Руслан дӕуӕй, кӕд Эльбрус бар радта, уӕд хистӕр уӕвгӕ, цӕмӕн уый фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Хӕрзӕрӕджы социалон хызӕгтӕй иуы апарахат хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, дыууын фыццӕгӕм апрелы Дагомы Тхосты дзуары бын, табу йӕхицӕн, лӕппутӕн кӕндзысты цӕуӕггаджы куывд. Фӕлӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй уыцы дзуары номыл алы кӕмтты ис кувӕндӕттӕ, бынӕттӕ ӕмӕ алы ран алы нымадмӕ гӕсгӕ бӕрӕггонд цӕуы. Раст дӕн ӕви рӕдийын? Раст алы комы дӕр хицӕн хистӕртӕй чидӕр нымай комуадзӕн, чидӕр кӕмӕн чидӕр ӕй скодта хуыцаубоны, чидӕр та мӕнӕ ацы хуыцаубонӕй кӕндзӕн ӕмӕ ком уадзынӕй нымадтой цӕуӕггаг. Комуадзӕны фӕстӕ фыццаг цыппӕрӕмы фӕкӕнынц цӕуӕггаг. Куадзыны агъоммӕ, нӕ? О, о. Ӕмӕ Куырттаты ком дыууынӕстӕм боны уыдзӕн хуымгӕнӕны мӕй. Мӕнӕ иннӕ цыппӕрӕмӕй кӕндзыстӕм лӕппутимӕ. Ӕмӕ уӕд фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, уӕд ацы къуыри дыууын фыццӕгӕмы уыдзӕн Дагомы, дыууын ӕстӕмы та Куырттаты комы, нӕ? Дагомы тыххӕй мӕ бон зӕгъын ницы у. Ома цы хъусынгӕнинаг апарахат, уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Дыууын ӕстӕмы та Куырттаты комы Цымытийы мӕнӕ Тхосты дзуар кӕй барӕсугъд кодтой лӕппутӕ Дзанайты Славӕимӕ. Ӕвдӕм аз кӕнӕм цӕуӕггаг. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, бӕлвырдӕй уыцы дзуары цур цӕмӕн бафӕдзӕхстут лӕппуты? Нӕ фыдӕлтӕй афтӕ баззади, цӕмӕй лӕппутӕй лӕгтӕ рауайа. Уый уыцы ӕгъдау, уыцы бӕрӕгбон, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ фыдӕлты рӕсугъддӕр бӕрӕгбӕттӕй у, уымӕн ӕмӕ бӕтты сывӕллоны кӕстӕры йӕ уидӕгтыл бӕтты йӕ ирондзинадыл, лӕгдзинадыл. Уырдыгӕй райдайынц йӕ ӕцӕг ирон лӕджы фӕдтӕ. Стӕй тхост лӕппутыл аудӕг уыди, нӕлгоймӕгтӕн ӕххуысгӕнӕг, нӕ? Бӕлццӕттӕн ӕмӕ афтӕ дӕр. Бӕлццӕнтӕн хӕстмӕ кӕй кодтой, уый дӕр уым фӕдзӕхстой. Эльбрус, уӕд ӕртӕаздзыд лӕппутӕ бӕлвырдӕй Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр. Сӕрмагондӕй сыл ӕртӕ азы куы сӕххӕст вӕййы, Ирон ныхӕстӕ, ирон ӕвзаг бирӕ уарзын, мадӕлон ӕвзаг, зӕгъгӕ, мӕ мӕ ныхас цӕй тыххӕй фӕцӕуы. Ирон ӕгъдау ирон ӕвзаг йеддӕмӕ, мадӕлон ӕвзаг йеддӕмӕ йӕ бамбарӕн иунӕг ӕвзагыл дӕр нӕй. Ӕртӕ дзуары бынмӕ фӕкӕнынц ӕртӕаздзыд лӕппуйы. Ӕртазмӕты йӕ ном хуыйны сывӕллон. Ӕртазы фӕстӕ йӕ Тхосты кувӕндоны зӕдӕрбадӕны бынат. Йом куы бафӕдзӕхсынц, уӕдӕй фӕстӕмӕ та йӕ хонынц лӕппу, Зозиаты лӕппу. Ерӕй рӕстмӕ бамбарут, уый мӕнӕ хӕцӕгӕн ӕрхастон. Мӕ цуры бады ме цӕрӕнбон бирӕ Русланы зон. Мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр уынӕм уыцы фӕткӕй цавӕрдӕр. Ӕмӕ уыцы хабар у стыр кадджын хабар Ирыстоны мидӕг. Ома, мӕнӕ ныхӕстӕй мӕхи сайгӕ нӕ кӕнын. Рӕстмӕ бамбарут, уыцы хӕс кӕны номӕвӕрӕг. Лӕппуйыл ном чи сӕвӕрдта, хӕлттӕ куы ппӕрстой, уыцы номӕвӕрӕгӕй кӕны нывонд уыцы лӕппуйы тыххӕй ӕмӕ уыцы номӕвӕрӕгимӕ гыццыл лӕппу ӕртӕ кӕрдзыны ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ дзыхоны чи сты, уыдон хӕссы Тхосты кувӕндонмӕ, цӕмӕй йӕ уым бафӕдзӕхсой. Ӕмӕ цӕуы йемӕ йӕ номӕвӕрӕг. Уый йӕ номӕвӕрӕг, уый йӕ фыды хуызӕн у. Ӕмӕ йӕ номӕвӕрӕг йӕ номыл куы сӕвӕры, Хиомӕй цалынмӕ хъуыддаг бакӕна, бинонтӕ сараза, армийы ма ацӕуа, бахатыр кӕнут, уӕддӕр дзы уыдон уый дӕр нӕ зӕгъы службӕты, уӕдмӕ ты йӕ фарсмӕ лӕууы алы хабары дӕр, йӕ номӕвӕрӕг. Ӕртӕккӕ ма кӕм ис, мӕнӕ дам ыл ном сӕвӕрдтон, ферох вӕййы. Ӕрдӕбон ӕртӕдзыхӕдты кой скодтай, ӕмӕ уый домӕнт фӕткӕвӕрды иу хай у, нӕ? Ерма цы хуызы ӕрбакӕнын хъӕуы сывӕллоны кӕнӕ демӕ цы ӕрбахӕссын хъӕуы, сывӕллоны фӕдзӕхсынмӕ куы кӕнай, уӕд, Руслан? Фыццаджыдӕр курӕм, о, цӕмӕй сывӕллон уа ирон дзаумӕтты. Уый курӕм адӕм, цӕмӕй сывӕллон йӕ уыцы бонӕй йӕхи ирон лӕг нымайа. Уымӕй фӕстӕмӕ фат, фат скӕнын хъӕуы. Кӕцы бакӕнынц лент, сырх лентытӕ, ну йӕ фыццаг мысайнаг вӕййы уыцы сывӕллоны. Фат та цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ хӕстон у, нӕлгоймаг у. Ӕвӕццӕгӕн. Фӕткмӕ гӕсгӕ афтӕ ныффидар. Фыдӕлтӕм цы хабар уыдис. Хатыр бакӕнӕт, мӕнӕн ӕм чи хъусы, уыдон, Ирыстоны кадджын адӕм. Автоматтӕ сӕм нӕ уыди, фаттӕ сӕм уыдис. Уыдон цы бахастаид, йӕ нӕлгоймаджы кӕнынц уырдӕм, фӕдзӕхсынмӕ кӕнынц. Йӕ хӕцӕнгарз у. Ӕмӕ ма уӕд афӕрсон, мӕнӕ кадртӕм дӕр куы кастӕн программӕйы агъоммӕ, уӕд бӕрӕг у, цы кӕрдзынтӕ ӕрбахастой ӕртӕдзыхӕттӕ, уыдон хиконд сты, хӕдзары конд. Хӕдзары конд. Бӕгӕны, бӕгӕныйы къусы ныккодтой ӕлхӕнгӕ авгӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарста чъириты кой, кӕрдзынты кой арӕх кодтам, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ууыл хъуыды кӕнын райдыдтой. Йӕ бӕгӕныйы хабар та куыд у? Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзары кӕнын хъӕуы. Ӕппынфӕстаг къуымӕл скӕны, урс къуымӕл. Хӕдзары кӕнгӕ уӕдӕ куыд? Кӕм райгуырдис, уыцы сывӕллоны? Йом ис бынаты бардуаг, табу йӕхицӕн. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ кӕнгӕ скӕна йом, ӕртӕ кӕрдзын дӕр йом, бӕгӕны дӕр йом, дарӕс дӕр йоцы ран йӕхиуыл сӕ фӕдзӕхсгӕ бакӕнынц, цухъхъатӕ скӕнынц, мӕнӕ Руслан зӕгъӕд, бухайраг худ, цухъхъатӕ, хъамайӕ, Ӕлхӕнгӕ вӕййынц иууылдӕр. Ӕртӕккӕ ӕлхӕнгӕ сӕ фӕкӕнынц иууылдӕр. Тӕккӕ дарӕс иууылдӕр арвукъатӕ ӕлхӕнӕм ӕндӕр кӕм ис ӕмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр низ кӕны, сарӕзта йӕ афтӕмӕй йӕхӕдӕг йӕхи къахӕй ӕртӕдзыхонимӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг ба. Уыдон фӕдзӕхсонтӕ сты. Ӕртӕдзыхон уыдон сты фӕдзӕхсонтӕ. Кувӕндоны кувӕн бынаты, бахатыр кӕнут, зӕдырбадӕн бынаты. Кувӕндон, стот кувӕны дон, уый ӕндӕр фарста у. Фӕлӕ зӕдырбадӕн махмӕ кувынц нӕ рагфыдӕлтӕй Хермӕты зӕдтӕм, дауджытӕм, дзуӕрттӕм нӕ зӕдтӕм ӕмӕ дауджытӕм. Ӕмӕ Тхосты зӕдмӕ кувыс. Ӕмӕ иордӕм бахста де ртӕ кӕрдзынимӕ, фӕдзӕхсонтимӕ. Ӕртӕдзыхонтимӕ михон бафӕдзӕхсынц. Йе ркувӕндонмӕ цал лӕппуйы ӕрбакӕнӕн ис? Цас сты уыйбӕрц ӕви бӕлвырд нымӕц? Цас сты уыйбӕрц? Фарон уыдысты 24. Уыйбӕрц? Уым Цымытийы уыдысты 24. Иу комӕй нӕ уыдысты, уыдысты хуссарӕй, алы кӕмттӕй. Уымӕн ӕмӕ адӕм фехъуыстой, уым рӕсугъд бӕрӕгбон Ома иу коммӕ ссыдысты? Иу кувӕндонмӕ. Ӕртӕккӕ райдыдтой Дагомы, Джимарайы дӕр бавнӕлдтой уыцы куыстмӕ, цӕмӕй фӕсивӕд уырдӕм цӕуой ӕмӕ бӕттой сӕ уидӕгтӕ. Ӕмӕ сывӕллонӕн исчи йе рзагъта йӕ номвӕрӕг йемӕ вӕййы. Ӕмӕ йӕ номвӕрӕг уый Сывӕллон йӕхӕдӕг исты хъуамӕ сӕххӕст кӕна, исты фӕтк, исты йын бацамонын фӕхъӕуы. Нырма ӕнахъом у ӕртӕ азы, кӕд нӕлгоймагыл нымад у, уӕддӕр. Фӕдзӕхсгӕ кӕнынц уый иу хабар. Лӕппу йӕхӕдӕг сывӕллон. Мӕ сывӕллон йӕхӕдӕг сывӕллон цастӕ мӕ куыд аходгӕ аходӕггаг раттынц, уый афтӕ у, цӕмӕй скувынц махмӕ кувинаг кувинагӕй йӕ фӕдзӕхсгӕ кӕнынц, ӕмӕ йын аходӕггаг дӕр фыццаг уымӕн раттынц, уый афтӕ. Ерма мӕнӕ фӕзӕгъынц афтӕ мысайнаг зӕгъгӕ сӕвӕрын. Мӕ нысайнаг мысайнаг хӕццӕгонд ӕрцыди Ирыстоны, стод ирон адӕмы хсӕн. Тынг ӕвзӕр, тынг ӕвзӕр. Ӕрбахатыр мын кӕнут. Фатты кой не скодта сывӕллонмӕ хъуамӕ фат кӕс-ма, фатӕн йӕ брыг чи куы асӕттай, уый куы рӕвӕрай, уӕддӕр уый мысайнаг хуыйны. Бахатыр кӕнут, йӕ дзыккутӕ йын ралыг кодта ӕмӕ йын ӕрӕвӕрдта уый дӕр мысайнаг. Ӕртӕккӕ та доллӕртӕ ӕвӕрӕм мах. Уый, уый, дзуары лӕг уый куы нӕ банымайа ӕхца уый фӕстӕ, уӕд уӕд цытӕ дзурыс ӕмӕ. Фӕлӕ уал мӕнӕ ныртӕккӕ цы бӕрӕгбоны кой кӕнӕм, ууыл адзурӕм. Ӕртӕ азы ӕртӕккӕ мах афтӕ дзурӕм адӕмӕн, фондз азы дыл кӕуыл сыхӕсти, уыдон дӕр ракӕнӕм. Ӕхсӕз, авд, аст аз, уымӕн ӕмӕ Кӕй нӕма бафӕдзӕхстой. Раздӕр ӕртӕ азы сывӕллон ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕртӕ азы сывӕллон, уыдон иумӕ абарӕн нӕй. Сывӕллӕттӕ бӕх куы фенынц, мах сӕ бӕхыл абадын кӕнӕм, ӕмӕ ӕрзилынц дзуары фӕйнӕ фарс ӕмӕ бӕх куы фены сывӕллоны кӕуын райдайы. Фӕтӕрсы. О, фӕтӕрсы. Ӕртӕккӕ ӕртӕ азы кӕуыл цӕуы, уыдон цӕттӕ нӕма сты уыцы бӕрӕгбонмӕ, уыцы хъуыддагмӕ. Ӕмӕ ис фондз азы куы суа сывӕллон, уӕддӕр бакӕнӕн ис. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ афарстон, сывӕллон йӕ зӕгъӕм хъуамӕ исты зӕгъа кӕнӕ исты сдзура. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц сывӕллоны куывд уӕлӕрвтӕм хуыздӕр хъусы, зӕгъгӕ. Руслан. Мах фехъуыстам ахӕм гъдау Куырттаты комы, уым мӕнӕ кӕй цы дзуар ӕвдисут, уым ис ныхасгонд. Ныхас кӕм хистӕртӕ-иу кӕм сбадтысты ӕмӕ дзы хицӕн бынат кӕм-иу рабадын кодтой кӕстӕры, ӕмӕ йӕм хистӕртӕ бадзырдтой. Ома фӕнды дӕ Аслан, Аслан мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ куыд уа, ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ дзуапп радта, о, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ уже ныхасыл, ныхасы лӕг вӕййы, афтӕ нымад. Ома, Эльбрус, уый хъомыладон куыст дӕр цыди, Хъомыладон куыст дӕр ӕмӕ ӕртӕ аздзыды куы бафӕдзӕхсынц кувӕн бынаты, зӕдӕрбадӕн бынаты, хиодӕй фӕстӕмӕ хиусы лӕппуйӕн, лӕппуйӕн йӕ бон у чындзӕхсӕвмӕ цӕуын, йӕ бон у зианмӕ цӕуын, кӕнӕ нӕ ис ӕмбӕлгӕ афтӕ кӕны. Хъуамӕ хистӕртӕ цур лӕугӕ кӕна ӕмӕ хъусгӕ кӕна. Ирон ӕгъдау уӕдӕ хъуамӕ уый куыд базона. Скъолаты йӕ махмӕ нӕ дӕттынц уыцы хабар, уый ӕмӕ адӕмы сыхбӕсты мидӕг куы нӕ фехъуса, бинонтӕй сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ, комбӕстӕ, Ирыстон. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ӕрдӕбон загътай, скъолатӕ йӕ нӕ бацамонынц, нӕ, фӕлӕ иу рӕстӕг уыди, мӕ скъолаты амыдтой Ирыстоны традицитӕ ӕмӕ культурӕ, ахӕм предмет дӕр уыди, нӕ? Ӕмӕ ӕз дӕр ма уыцы чиныг ӕрыййӕфтон, кастӕн ӕй, ӕмӕ дзы ӕз цӕуӕггаджы тыххӕй нӕ бакастӕн. Нӕ бакастӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕд миййаг ныртӕккӕ сымах хистӕртӕ стут, сымах ӕгъдаугӕнджытӕ стут, кӕд миййаг чи нӕ кӕм цӕры, Уым фылдӕр амонын хъӕуы, дзурын скъолаты дӕр, организациты дӕр, кӕрты дӕр сывӕллӕттимӕ фембӕлын ӕмӕ уыдонӕн. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ хатырӕй мын уӕд, фӕлӕ мӕ карӕнтӕ, мӕнӕй гыццыл хистӕр чи, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ нал хъуыды кӕнынц цӕуӕггаг. Ӕмӕ сымахӕн бузныг уыцы ӕгъдӕуттӕ кӕй ног кӕнут, уый тыххӕй. Фӕлӕ сӕ амонын хъӕуы кӕстӕртӕн дӕр, иуӕй-иу хистӕртӕн дӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, сымах уыцы куыст кӕнут, Эльбрус? Гер мӕнӕ Тхосты табу йӕхицӕн уӕд дзуары хабар уый ма никуы ерыз никуы уыдтӕн гер номы мӕм никуы рхаудта гер уыцы хал мӕм никуы рхаудта мӕ мӕнӕ йыл ном сывӕрдтон кӕуыл сывӕрдтон уыдон мӕхицӕй егъаудӕр сты бинонтӕ сын фӕлӕ йӕ афтӕ кӕй бакӕнон зӕгъгӕ мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ Фӕндгӕ мӕ кӕны, кӕй зӕгъын хъӕуы, бӕгуыдӕр мын уыцы амонд куы рхауид, уымӕй кадджындӕр хабар ма цы Чи зоны, абоны программӕйы фӕстӕ сырӕза уыцы хъуыддаг. Хуыцау зӕгъӕд, уый ныхас дӕр нӕй. Йӕдӕй сывӕллон фыццаг йом фӕдзӕхст куы рцӕуа, йоцы ранӕй бафӕдзӕхстой. Йоцы дзуарыл фӕдзӕхст у, ӕмӕ куы байрӕза, уӕд къухылхӕцӕгӕй хондзысты. Ӕмӕ йӕ куы хоной къухылхӕцӕгӕй, уӕд ӕз мӕ Руслан кӕд иу дзуармӕ бын фӕдзӕхстыстӕм, уӕд стӕм ӕмдзуарджынтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ мӕнӕ мемӕ Руслан ракӕнон. Ӕртӕккӕ та куыд кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фидар кӕстӕртӕ, сӕ бирӕ уарзын. Мӕнӕ уымӕ Мерседес, иуӕртӕ уымӕ та ӕхца фылдӕр, иуӕртӕ та водочник у, зӕгъгӕ. Нӕ йын афтӕ кӕнӕн. Сымах дыууӕйӕ иумӕ дыууӕ ӕмдзуарджыны цӕут уӕ хомӕ ӕмӕ йын стут йӕ хъаймӕты фсымӕртӕ, йӕ царды фсымӕртӕ. Ӕмӕ йын алы фарста дӕр кӕнут. Бахатыр кӕ, уый мӕнӕ нӕ ныхасимӕ баст у, ме уый тыххӕй загътон. Хатыр бакӕ, фӕлӕ фыдӕлтӕй цы баззади? Лӕппутимӕ хъомыладон куыст. Хатыр бакӕ. Иу хъуыды зӕгъон, Эльбрус загъта, номывӕрӕг хъуамӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг хабар афтӕ у, номвӕрджытӕ ныййарджыты сӕхӕдӕг свӕййынц. О, ӕмӕ уӕд афтӕ цӕмӕй мачи зӕгъа, махӕн номвӕрӕг ничи чи ацӕуа. Мадырвадӕлтӕй, хистӕр фсымӕртӕй алчидӕр сывӕллоны чи сывӕллоны чи ракӕна, уыдон сӕм хистӕртӕ ракӕнӕн ис. Чингуытӕм ӕмӕ фольклормӕ куы ркӕсай, уӕд афтӕ у, ӕмӕ Тхост ӕргом уыди. Фӕлӕ иуафон йӕ зӕрдӕ фӕхудти мӕ загъта, мӕн ничиуал фендзӕн. Ӕцӕгӕйдӕр ӕй ничиуал федта, ӕви ма уӕддӕр кӕнӕ дзуары лӕгтӕ, кӕнӕ кувӕг лӕгтӕ, кӕнӕ удӕй сыгъдӕг чи у, ахӕм адӕммӕ фӕзынди. Адӕм ыл уӕддӕр ӕнувыд сты, уырны сӕ. Ӕнувыд сты бӕгуыдӕр ӕмӕ уыдон нӕ фыдӕлтӕ бӕргӕ дзӕбӕх зыдтой, фӕлӕ тагъд афтӕ се нусон бӕстӕм ацыдысты. Ома, зӕгъӕн ис, уынгӕ йӕ ничиуал фӕкодта, фӕлӕ йӕ ӕнкъарын, цы хуыз сын кӕны, уый, нӕ? Ӕгъдау хафт амоны, ӕмӕ кӕд мӕнӕ суадон донӕй, суадон дон уый кувӕндон у, раст мӕ бамбарут, сыгъдӕг суадон донӕй кувгӕ кодтой. Уый мӕнӕ бирӕтӕ йӕ мӕ фӕзӕгъын сӕр раныхӕстӕ, дам, цӕмӕ кӕныс? Кӕд, дам, федтай донӕй кувгӕ, зӕгъгӕ. Донӕй дӕр куывтой, ӕхсырӕй дӕр сылгоймӕгтӕ куывтой, ӕхсырӕй сӕхи мидӕг. Сывӕллон. Бахатыр кӕнут, дзидзидай сывӕллон. Нырма йыл дыууӕ къуыри йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ йӕ мады риуыл фӕдзӕхсгӕ кодтой ӕхсырӕй. Сыппайыл ӕй фӕдзӕхсгӕ кодтой, авдӕныл ӕй фӕдзӕхсгӕ кодтой. Махмӕ та афтӕ, на, водкӕйы дӕ куыдӕй фӕдзӕхсыс йедыл? Ома, ацы кувӕн бынатмӕ карз нозт хӕссӕн нӕй? Нӕй, нӕй, как раз таки бахатыр кӕ, уыцы ныхас, фӕлӕ мӕ хъуыдыйад уый тыххӕй уыдис. Ӕмӕ суадон дон, кӕцы суадон донӕй фыццаг хатт куывд ӕрцыдис уым, уыцы суадон донӕй йӕ ном ын куы нал, куы нал фарынц, уӕд фӕтӕргай вӕййы, суадонмӕ нал вӕййы, нал. Афтӕ дӕр ма. Афтӕ ӕрдзы хабӕрттӕ махӕн ирон ӕгъдӕуттӕ ӕрдзимӕ баст сты. Фӕлӕ куы рназӕм, уӕд нӕ уый фӕстӕ алцыдӕр ферох вӕййы, бахатыр кӕнут. Ӕз ыл мӕхӕдӕг сӕтгӕ куы Кувӕн бынӕтты хи дарыны ӕгъдӕуттыл ма куы рдзурӕм, уӕд ӕй загътай, адӕймаг хъуамӕ ӕрбацӕуа йӕ мысайнагимӕ, нӕ хъазӕн фат, ӕртӕдзыхӕттӕ, бӕгӕны кӕнӕ цы. Ермана Эльбрус загъта, дон, ӕхсыр, урс къуымӕл, цы рбахӕссӕн ма ис? Кӕнгӕ йын бӕгӕны сфыцын, фыцгӕ йын скӕнынц. Сӕрмагондӕй бӕгӕны хъӕуы. Бӕгӕны скӕнынц, уый, йе та къуымӕл. Ӕмӕ уымӕй фӕрсын, цы хъӕуы? Уымӕй фӕстӕмӕ хъӕуы ком бадарын хистӕрты. Ӕртӕ боны ком бадарын хъӕуы, цӕмӕй сыгъдӕгӕй ӕрцӕуай дзуары бынмӕ, цӕмӕй дӕ куывд Хуыцауӕй иса. Уый дӕр уый, уый нысангонд вӕййы. Хонгӕ куы фӕкӕнынц, уӕд ӕй зӕгъгӕ фӕкӕнынц. Жанна, мах дӕу хонӕм Хиусы боны. Мӕ ды зӕгъыс Мыкалгабыртӕ, мӕ ды Хиусы бонмӕ къуыри дӕхи цӕттӕ кӕныс. Хатыр бакӕ, фӕлӕ цы мбӕлы, уымӕй аходыс, цӕмӕй не мбӕлы, уымӕ не вналыс, дӕхи сыгъдӕг дарыс, уый. Ома, нӕ цардыуагмӕ гӕсгӕ кӕд ком суагътам, уӕддӕр ма ай фӕстӕ дӕхи сыгъдӕгӕй дарын хъӕуы, цӕмӕй ацы бӕрӕгбонмӕ Ӕмӕ ацы комдарӕнтӕ чи сты, мӕнӕ нӕ фесты, ӕмӕ уыдонӕй сыгъдӕгдӕр тӕккӕ ма адӕм, ну, чи йӕ дардта, уый, мӕхи кой дын нӕ кӕнын, фӕлӕ чи дардта, уыдон. Ӕмӕ уӕдӕ нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ хӕрзцыбырӕй, тынг хӕрзцыбырӕй, кӕстӕрты номыл уӕ куывтытӕ, Руслан. Иугӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ хистӕрӕй фӕуыдзӕн. Эльбрус ракувӕд Уӕдӕ дуне сфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцау, уый не сфӕлдисӕг у. Ӕмӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр кӕстӕртӕ сты, уыдон йӕ фӕдзӕхст уӕд фыццаджыдӕр. Дыккаг хабарӕй та зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ Хуыцауӕн ис ӕрвыст ирон адӕммӕ минӕвар, ӕмӕ куывддон ӕвзагӕй хонӕм мах Уастырджи. Науи та у хур. Не ртӕ кӕрдзыны ӕрывӕрӕм мӕ хурырдӕм скувӕм мӕ фӕзӕгъӕм, Ӕ Уастырджи, уӕдӕ бӕрзӕндтыл бадӕг дардмӕ, рухс фӕндӕгтӕ амондӕг нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг, раст фӕндӕгтӕ сын бацамон. Гъемӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ кӕм стут, ӕртӕккӕ рӕстӕг тынг зын ӕрцыди, тынг рӕстӕг, зын рӕстӕг у, зонут ӕй уӕхӕдӕг. Ӕмӕ нын кӕм сты, бар фӕндагыл, нӕ бар фӕндагыл кӕм сты, Георгий дзӕбӕхӕй нӕ низӕй сӕ бынӕттӕм, бууӕттӕм, бынаты бардуагмӕ-иу амонджын къах куыд ӕрбабарой, Хуыцау зӕгъӕт, уый нӕ кӕстӕртӕ. Бузныг. Ды ма исты бафтаудзынӕ, Руслан? Ницыуал. Ӕрмӕст ма нӕ программӕйы райдиан, кӕд бар радтат, уӕд программӕйы райдиан Эльбрус загъта, кӕстӕртӕ нӕм арӕх куыд гуыра. Ой, Емӕ йӕ уыцы амонд не ппӕты дӕр уӕд. Уыцы амонд куайд. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон, уый тыххӕй стыр бузныг уӕ куывдӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ кадджынӕй ӕмбӕлдзыстӕм Ирыстоны бӕрӕгбӕттыл. Стӕй уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.